Lero pa Nyasa Voice Box mmene nkhani zimakhala zandale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Tafuna tibweretseni mawu a Sir Charles Ben Longwe. Sir Charles Ben Longwe lero pa 28 February 2025 abwera ndithu ndi nkhani zingapo. Nkhani yoyamba akuti ndithu akuyamikira zimene anachita anzathu ochita malonda m'madera osiyanasiyana kuno ku Malawi pochititsa matemo osonyeza kukwiya ndi kukwera kwa mtengo wa katundu pa misika yathu kuno ku Malawi. Nkhani yachiwiri imene Ben Longwe akufuna kukambapo yonena kuti iyayi amwenyetu Siwolakwa akamakweza katundu. Olakwa ndi boma la Malawi limene tikukhala likutinamiza kuti amwenye ndi amene akupangitsa kuti forex izisowa komanso kuti katundu adzikwera. Iwowa akuti iyayi forex ikusowa chifukwa chokuti nduna zina za boma zinapita ku Reserve Bank kukatenga ndalama zonse za dola ndi kumazisunga m'manyumba mwawo ndi kumagulitsa kwa amwenye aja modula, zimene zikupangitsa kuti mwenye nayenso adzigulitsa katundu wake modula. Tiyeni limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti timve kuti Sir Charles Ben Longwe akuzira pasula bwanji nkhani zimenezi, ndipo akamaliza mutiuza maganizo anu in the comment section below pano pa Nyasa Voice Box. Ndi kulandireni okondedwa omvera lero lino pa 28th of February 2025, and it happens to be on Friday, while my time says 41 minutes after 12 noon, which is 29 minutes to 1. Chigawo chimene chakumasana ndipo bwalo limene li molendine Sir Charles Ben Longwe. Ndikulandireni okondedwa omvera lero lino ndithu kuchokera kuno ku University of Hard Knocks. Yes, kumene timagabadulana kuphunzitsana kuti aliyense adzidziwa ufulu wace. Chinthu choyambirira ndifuna ndithokoze mavenda nonse m'dziko muno. Mavenda nonse m'dziko muno chifukwa chozindikira ufulu wanu, ndifa chozindikira kuna kuti muli ndi mphamvu yozimenyera nokha ufulu. Posayembekezera anthu ena ake onena kuti abwere apange organize apange chancha. You can do this by yourselves, guys. If you want to liberate this country, if you want to free this country, if you want the revolution to take its course, rise up wherever you are. Don't expect ena ake ngati ife kuti abwereka ya uje. No. You have the right of doing things on your own. Mulindu ufulu opanga zinthu pa inu nokha. Because some of us who are coming on the road, kudai demo, is business. I can't lie to you. Some people are doing business on top of your heads and you know nothing about that. But this is good. This is a real democracy. It's a real demonstrations. Imene mukupanga ndziko munomo mavenda. Ndukuzani zimenezo. Nde inu mavenda mene mwapangiramo mukupanga ma demonstrations chifoti mwafinyika. Nde abwere aziphunzisi apange ma demonstrations afinyika. Abwere manesi apange ma demonstrations foti afinyika. Abwere apolisi apange ma demonstrations foti afinyika. Abwere ama institutions osiyana-siyana. Abwere anthu akumudzi apange Do you think kuna kuti dziko lingakhale chimodzimodzi? That is why ndimanena kuna kuti you must do things on your own. Chifukwa that is your constitutional right. Wherever you are, pamene ulipo, ulindu ufulu constitution kukuloleza kupanga zimene wewe ungathe kupanga. As long as is aligned the freedom of association and the freedom of speech. Mayona meneyo, ndendi kuthokozeni chifukwa these are real demonstrations. If you don't know, this is real demonstrations. Yopangidwa ndi inu aini ache ndikupita pansewu ndukapanga zinthu nokha popanda kuti wina wake kapena activist kapena kupanga zinthu zokuti dziko lidziwe. Chifukwa nthawi zina ife tikamayankhula pano amaona ngati kunamatu kapena tikufuna ndalama zawo kapena tikufuna kuwadyera kapena cha. Komano if you do it yourself mene mulimo, and let me emphasize on this kuna kuti disakhale koyamba ndikomaliza apapa mukupanga ma demonstrations towards the prices ya zinthu zimene iniyo magula kwa mwenye. Mwanimvesesa ma demonstrations azomwe niyo magula mashopu ngati sopo okasambira kukwera kwa zinthu kwa chimanga simunapangetu amene usimunapange yayi. These are just tellers. Mwayiona ameneyo dziko lino tikati dziko likuyenda limayenda ndi anthu ngati mavenda.
chifukwa munthu kuti apite kunsika akampeza venda ali munsika akugulisa ma toothbrush akugulisa mchere akugulisa chani nde dziko kuti liyende ngati inuyo mwayambisa anthu abwino chifukwa ndinu maso amene mukutha kuona mumagula ndi kumagulisa so you know what is the market is. Mukudziwa kuti nsika ndi chani. Mwayiona imeneyo? Mukudziwa bwinobwino ndifayeke izizi zimene mwaziyamba izi zipitire zimenezi nanga akabwerana skulu nawonso pamenepo kuna kuti ku skulu kwathuku sizikuyenda akujoineni abwerena akujoineni abwerena akujoineni. That is God. Let me emphasize kuna kuti this is God. Take it from me, Charles Ben Longwe, kuna kuti this is good. Wina afune asafune dziko lino likwenda kusinthika. We did not vote for God. Unakuti mulungu tukukuvoterani pano. We have one God already who is in heaven, the Father of our Lord. Tilibe so mulungu wina pansi pano okuti ife tizimulambira simply because we voted for him 2020 then today we must be slaves. No, lero singakhale akapolo yayi. Ndendati ndikuuzeni ndikulimbikiseni mavenda kuyambira mulilongwe mblanta ya mundirandemu mwaka mulimbemo kwina kulikonse kumene kuli mavenda kwa vumbwe dzukani kumulanjeko dzukani mangochi. What are you waiting for? What are you waiting for? Ndi ufulu wanu umenewu. A Moses Kunkuyu, Minister of Misinformation, azimva zimenezi. Yeah. Minister of Misinformation azimva zimenezi kumene aliko kuna kuti ya kujana ndigenda kundirande kuja anthu akuyadi kugenda kuja sikunali kwa masewera yayi kunali zenizeni. It was from deep down their heart. Adziwe Minister of Misinformation mblanta yamu amakhala momwemo Moses Kunkuyu, Minister of Misinformation. Tell him kuna kuti we are not happy with this country. Mwayiona imeneyo konse uko kaya kumachinjiri kakuti dzuka nali sangodzuka basi and then begin to react. Guys, simungaberedwe for 5 years ndikuma uzidwa kuti tikonza kukonza kwakakonza liti. Ma solutions amene akukupasani si ma solutions ogwirika, not even long term. Mwenye asise katundu wake. What does that mean? What does that mean? I don't believe in a government that shifts its blame to each and everyone. Akangomona kuti uyu ali pafupi ali basi timukankhira vuto limene akhale yeyo. Boma limenelo. I don't think this is a government we were expecting 2019 kuti tikasintha tizakhala ndi boma ngati limeneli. Never. Boma lonena kuti kufika napofika paja pa level yonena kuti sopano vuto limene tili nalo mdziko muno timpase mwenye. Inetu mwenye ndimuyimira pano. Modiwe. Ine mwenye ndimuyimira pano. Let me tell you. Dziko la tuli lilibe forex. But that is not true. Zokuti dziko la tulibe forex. Where are those trillions? Ma billions amene akhala kumwereka kunja kumacho World Bank ka ku IMF kandi kuchani ma dollars amene ajawo akapita ku Reserve Bank akupita kuti. Is it not Dr. Lazarus McCarthy Chakwera who announced kuti achosa ma accounts onse aboma ma bank ang'ono ngati National Bank ka yandi Standard Bank ka FDH Bank achosa ma accounts onse ma institutions aboma ndikukachita shift ukasiya ku Reserve Bank? It's not Dr. Lazarus McCarthy Chakwera. Ife sitidayamikire pano kuti zimenezo nde nzeru zimenezo nde mwachita bwino kwambiri atalengeza kuti achosa ma accounts onse ama institutions amboma mabanki ang'ono ndipo iwowo aona kuti ndramazo zipita ku Reserve Bank. Now today I want to show you the whole picture why Dr. Lazarus McCarthy Chakwera did this. We were blind before. Mena machita announces timaona ngati zimene zinde nzeru. Remember kuti ku Reserve Bank anaika ku Wilson Banda, if I'm not mistaken, a governor Wilson Banda oyanga nomeji, whom I was questioning from the beginning atamwika kumene kuja Wilson Banda. Governor wao jangati Saddam Chotseko.
You understand? So kuti abe uku, abe ku Standard Bank, abe ku chani, ku National Bank, ku FDA, zikana kangataya ayaluka, koma atenge ndrama zonse zaboma, zonse zimene zimakhala mabanki ang'ono, akaike kumene kuli mafia wawo ku Reserve Bank, kuti azizi chotsa bwino kumene kuja. That was the whole logic, zimene ngakuze nineyo, Malawi zanu pano, Charles Ben Longwe. Mwaiona imeneyo, nde mission imene itateka, nde kuti ndrama zonse zaboma, ma institutions zonse kakwe MRA, kakwe immigration, kandi kuti, kandi ku polisi, kaja, ndrama zonse zachoka mabanki ang'ono aja, apitisa kumene kuli wawo, amene akuyang'anira chimphika cha ndrama zija. Ku Reserve Bank iko ifo kuli wawo. Kulibe security na iliyonse yokuzana machosedwa ndrama kumeneko. Maiona, that is why today we've got these scandals. Kuna kuti ma ministers akumakatenga ndrama kuchoka ku Reserve Bank forex kukaitenga kumene kuja kukaigula pa 1.7 ndi kukangulisa mwenye uja pa 3,000 4,000 dola ija. So pano mwenye waigula ndrama ija modula kuchokera kwa minister kuchoka ku Reserve Bank waigula modula 3,000 kapena 4,000 pareti. Ndendi kumayembekezera kuti mwenye uja agulise katundu wake pa 1.7 rate. Ndizo sateka zimezo makosana. Let us not blame my Indians. We've been with these people kuyambira nthawi ya Weresiki, nthawi ya Kamuzubanda, nthawi ya Dr. Bagiri Muluzi, nthawi ya Malem Professor Bingwa Mtalika, nthawi ya My Joyce Banda, nthawi ya Professor Peter Mtalika. It has never happened this way. Manimvesesa. Ikanakha kuti forex kupezeka ma banks nde amwenya kukweza katundu wawo, that was another thing. Komano forex ma bank mose mulibe. Banki yathu imene ikusunga forex ndi manyumba mwa ma ministers, manyumba mwa anthu. Mwaiona imeneyo. That is why we have a problem of economic downfall. Not that this country is poor. Not that this country doesn't have forex. But because forex has been shifted from all the banks. Ndikukaika ku Reserve Bank Pokweza awo. Kumene kuli mafia wawo yo. Nde akuzitenga kumekuja ndikumakagulisa kwa amwenye modula. Ndikumana kuti amwenye timuza atsise katundu wache olo timulanda license. That's insane. Imene ndimisa. That's stupidity. Imene ndimisa. And the solution here is not kumuchotsa gwengwe ndikuikapo ena aikapowa. Abale awo anzawowa. No, that's not a solution. A solution is who is responsible to Reserve Bank? Who is the Minister of Finance in this country? Maiona meneyo. Why there is forex, a shortage of forex in the country. That's the issue here. Who is the man there in the Reserve Bank? Ayankule atiuze, how is he managing our own Reserve Bank that has misbehaved within a period of 5 years of Dr. Lazarus Chakwera's administration? Atiuze kuti ndrama za misonko ya Malawi. Chifukwa zimene zimakhala umene misonko ya Malawi zayenda bwanji, zikukhala bwanji. Then the next person, the Minister of Finance. Being a Minister of Finance, why we've got shortage of forex in this country? How many times apanga ma meetings OTI tingapanga manji? If you remember, ma active sena ngati achinabonika ndanda itandidwa kusalima ati kukakunza za inkono. Maiona, did they fix that? No. No. Guys, ziko la tuli no likuendesedwa ndi ma mafias, business tycoons. Right now as I'm speaking to you, sugar aso and ziko muno, pompano, because I have seen 300 trucks, 30 ton each, loading sugar from Malawi ulendo wa ku Congo. Zimezo zonde mudziwe. 300 trucks. Imene ilode sugar ndziko muno ulendo wa ku Congo kukagulisa ku Congo. Mufuse ku State House. Sindifuna kuchula dzina ba.
koma mufunse ku State House iko. Ku State House iko mufunse a Dr. Lazarus Makathe Chakwera nde mufunse kuti kodi mwana wanu akutani mdziko muno ndi matraki 300. Ku immigration kuja akupanga zawo kumapereka ma passport a fake. Panopo akufuna kutenga sopano sugar mdziko muno apita akagulise ku Congo. Are you telling me kuti dziko lino likuyendetsedwa bwino? Who's going to stand? No, now the dziko lino likuyendetsedwa bwino. And because of that, these people are furious because they are not done yet with their businesses in this country. If you give them another 5 years, that's a total destruction of our country. If we give them a dam, that's a total destruction of our country. Our country will be finished, to vanish. And the cities are Ziwa so good. This was Malawi before. Chimejo jonde muchidziwa. In the Charles Ben Longwe, tereranyana bwana pabalo sakuchoka. The only president in Africa amene akhoza kupita ku office kwake kwagwira ntchito ndi anyamata azipani ndi mamafiazi ndi zigawenga is Dr. Lazarus Makathe Chakwera. Ulendo anapita ku Capitol Hill ukagwira ntchito, anapita ndi ma family members ku Capitol Hill kokagwira ntchito, if you remember. Ma family members azipani kokagwira ntchito metida musankira ife as our own president, koma akapita umeko amagwira ntchito ngati kuti wachipani, not president. He does not differentiate between the party and the country. The only president amene anapita ku parliament dzana lomwere ndi anthu a Malawi Congress Party ndi ma mafias ndikumaka presa magalimoto a wanthu madala ama MP Dr. Lazarus Makathe Chakwera. The only president who can produce sona speech yoyankhulira dziko lonse later ndikuzachita withdraw ndikuzana kuti I'm not an angel, that's Dr. Lazarus Makathe Chakwera in Africa. So if Dr. Lazarus Makathe Chakwera says, I have withdrawn part of my statements, imene mukuyi question ayo ndapanga withdraw, then where is the money? Where is the money? Mr. President, where is the money? Ndalama zili kuti, you have withdrawn your statement. That shows kuna kuti mwamanga zipatala zimene kulibe, mwamanga mabridge amene kulibe, mwamanga misewu amene kulibe, mwamanga blocks amene kulibe, mwamanga nyumba za polisi zimene kulibe. So if you have withdrawn your statement, where is the money? Ndalama zimene mwamangira za fake izo zimene zozo ndalama zo zili kuti pay back the money. Mr. President must pay back the money. If we go on the road tikuti pay back the money before election, tione ndalama zo zili kuti, because that is thieving. That's stealing. You can't go to parliament. When the state president rises up and begin to speak into many as manga, it means money was involved. Taxpayers' money was involved. So if he has withdrawn some statement, that means some money must be given back to account. That is reality. That is why this country need a forensic audit. It must be audited. Dr. Lazarus Makathe Chakwera must be audited from the top to the bottom, because he can't just withdraw statements when money was involved. Am I right or wrong? Am I insane? Did I go mad? No. This is the truth. This is the truth. Makosana ndikamana kuti dziko linotaberedwa. Look at the lips of Dr. Lazarus Makathe Chakwera. How he handles things. Who is arrested? Nobody. Did he suspend someone? Only Gwengwe. But nobody is arrested. So Dr. Lazarus Makathe Chakwera will show you something little, something small. That is contrary to what you are complaining about. And that is why akuti Gwengwe choka abwere pofitumbiko mumba. But that's not the solution. The money is gone. Makosana, the money is gone. Forex, no forex in the country, no forex in the Reserve Bank, in the banks, no forex. Remember, we have an access to forex. Amwenyakagule forex ku banki, ku Standard Bank, National Bank, FDH Bank, akagule forex kumene kujako. Bwino pareti ya bwino. You think Katundu angadule ndiziko? No.
but akukaigula wokha pa rate yabwino ku reserve bank kuja kuitenga kungoiwola ndikukapereka kwa mavenda gulisani kukapasa mwenyewo modula then katundu akamadula ndikumati ya ndi mwenye no leave these Indians. And let me speak to the Indians now. Ma Indians amene muli ndi ma documents okhalira mdziko muno and you are citizens of this country, you are mandated kupanga some demonstrations against the same government. Ine Charles Ben Longwe ndikumasula galo pachingwe kuchokera kuno ku University of Hard Knocks. Inuyo amwenye, you have the right yopanga ma demonstrations ife tikuthandizani ma demonstrations, because these people want to shift the blame kuti dziko loseli lizikanga kuti lizikuona ninuyo amwenye kuti ndinu anthu oyipa pamene ife takhala nanu dziko muno kunkhani ya business. We have never complained like this kuti amwenye akweza zinthu zawo mwa usiku akupanga zakuti zakuti. No, it's only this government. Kunali ya Dr. Banda tili ndi amwenye, kunali ya Abakiri Muluzi anali president tili ndi amwenye, abwera andani awa amai just malempro bingwa mtalikanzi moso tili nanu inuyo mdziko. Mai just Banda tili nanu sitida vepo kunena kuti zinthu izi boma lachita shift ma problems kwa amwenye. And you've been cooperative. President akati kwezani malipiro awantu anu malebas mumakweza ngakhale zimenali zochepa. But this time around, ndizonena kuti this government want to shift their blame on you. You know, when a carpenter is lazy, he blames his hammer. Mayona imeneyo. Nde tikanena kuti hai dziko lino pompano they blamed Mabrundi. Am I right? Timatsusa za Mabrundi. Mabrundi wa ende amena kusokoneza ma business, Mabrundi wa ma Ethiopians wa tinalesa anasesa Mabrundi onse mashopo onse kutsesa kwaberaso nkati ndikuyamba kwazunza ma fellow Africans. Also, this is the downfall of our economy, because these people are assisting this country. Simply because Mabrundi amapanga ma business na chimanga, ampunga, soya. So they wanted to be themselves on the market. That it's Mabrundi what it's taken to our having documented. Kukanma documents so kadira nziko no asylum seekers, asylums amakala nziko koma kupezo ta kuwapanga zipongo zina zote kuti pa market akaleo. Now they have started with you Indians. If you don't open your eyes, the next thing your shops will be closed. In the Charles Ben Longwe. The next thing move taseka shop ya mwenye, taseka famu ya mwenye, ya nzungu kumulanje, kutyolo, taseka zakuti zao. Cholinga jote they must take over. That is dominating with an iron fist. If you don't know. Dominating with an iron fist. Kumene koko ndikulamulira ndi chitsulo cha moto. Wina aliyense amve kuwawa ndziko muno, kandi Burundi, kandi Malawi, kandi mwenye, kandi nzungu, kandi nkaladi. Timve kuwawa chimodzimodzi. This is the government, Malawi Congress Party. It has never supported anything good since from the beginning. Kuyambira atatoa wakamuzo. They've been treating Indians bad. Treating fellow black citizens bad. Treating neighbors bad. These ones. Pano sugar yo adula nduguze for asowa. Matrack 300 amene akuchoka nziko muno kupita ku Congo. Under escort aperekezwa ndi police akamadusa pa border. Aperekezwa ndi police mpaka na kukafika matrack 300 a sugar. Nziko muno sugar so nziko muno adulanso ine ndi Charles Ben Longwe titanyana bana apa bwalo sakuchoka. This government is just very small. Amangodziwa ku treat and so bad, but seeing ndikumaona zinthu mene zikuenda nziko muno. No, chakwera is fake. I'm telling you, a fake pastor. Ndikukuza nzimenezo. The only president amene mulilongo amene amakhala akutumiza ma mafias. I was so shocked yesterday kumva ka audio kena kake tho ndribo mboni kuti aino kichihana matamaxidwa ndi miyala dzulo mulilongwe. Is that on? Is that politics? Is that democracy or war?
Let us know. If Dr. Lazarus MacArthur Chakwera has declared war in this country, let us know. Let us be aware. Ngati mtakataka boys ndiomwe yatenga malo sopano tizuopa kulowa maboma ena mdziko muno kapena pakufunika kuti tizikhala ndi passport pokalowa mulilongwe, let us know. Because Chihana is from the northern region. So ineyo ngati waku north, I'll protect him so much. Yona kuti, let me tell you, whatever is happening there, sitizalola kumzuzu kuno chipani chichonso chochokera pa central region. Let me put it that way. Because we cannot tolerate this nonsense. Kunoti some people akakhala ku north kuno ndiye kumagenda mulilongwe. That's insane. Baba, this is politics. It's not war. If you want to fight politics, show us your policy. Mutonese ma policies anu. Ndishani, what are you intend to do here? Mwatina mizaka mbiri masona abodza. Tidindi half nakala, adibasa nakala zabodza. Mafuta sopano sitizienda nao matraki, minimizing transportation, chani makosti, chani zabodza. Panopo mafuta zienda muchani, mutreni, kuchani kunsanje zabodza. Mafuta bana ochokera ku Tanzania moving through Longwe border. Matraks momwemuja. Everything lies in Charles Ben Longwe. Ndikuti makosana dzukani. Wina liyesa dzuka zipanga. Mena kuona kuti institution yathu nisikuenda bwino. Let us go and so go. Ine Ben Longwe ndikubwera mene na nene la muja. Ndikubwera. Pompa nopa. I'll be in Blantyre very soon. I'll be in Lilongwe very soon. Muzati gende mene. Tibwera mumwemo. That is our country. Tibwera mumwemo. Eyebrow to eyebrow confrontation, Makosan, I want to tell you and challenge you. Face to face with the devil. We will face you. If you are a devil, we will face you. And the good thing, the Bible never told us that to fear the devil. No. The Bible says, resist the devil and to free from you. The one who's supposed to free is the devil. When two powers mix together, the lesser power must bow down. That's it. We're not going to bow down because of an iron fist that is kept in a state house. Amalawi mulindu ufulu, mwafinyidwa dzukani. Pali ponsepo dzukani. Musaimbekeza kuti auje ndauje. No, dzukani. Mukatero choncho you minimize my problems ameti now ndziko muno. Ziko mkwambiri ndekeze munali ndine Charles Ben Longwe. God bless you. Tionane so chigawo chakumadzulo. Thank you.